Nyob zoo kuv cov phooj ywg zoo, hnub no yog hnub vas thib 29 lub 8 hli 2020 na. Hnub no kuv lug xaiv cov xuv xwm tham pem rua peb noog. Xws le xov xwm tau has tshwm sim tuaj has tas nyob rua teb chaws Nyij Pooj na, yawg นายกรัฐมนตรี ชินโซ อาเบะ nyob rua Nyij Pooj teb ntawd yawg tau las tawm lawm no na. Yawg tau las tawm lawm, qhov hej phoom yawg las tawm no no mas vim yawg yog ib tug neeg muaj mob no na, mob rua cov nyuv laug. Yog le ntawd, yus ib tug นายกรัฐมนตรี mas yuav tsum yog ib tug neeg dlaag zug khov kho, ho muaj tswv yim zoo, tsi muaj mob muaj nkeeg, npaum li ham teb chaws hais le tau txaj ntsig zoo no na. Ces yawg tau xab lab yawg lub tam neej, yawg tau las tawm lawm. Yawg muab has lug yawg, yawg lov loov tag nrho qhov yawg npaum li ham lub teb chaws Nyij Pooj ces tau 2854 nub na. Rua qhov yawg ดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี yam no Nyij Pooj yog xyoo 2012 lawm. Ces muab lov loov tag nrho ces tau 2854 nub. Ces yog le ntawd peb ho soj qab moog ntxiv saib tug นายกรัฐมนตรี tshab no saib lub ntsej muag yuav zoo le caag, hab nws ho lub tswv yim ho puas yuav zoo ชินโซ อาเบะ lub los nws yuav coj txawv. Kuv lug tham teb chaws Nyij Pooj ces le no. Qhov no kuv yuav hla moog tham rau teb chaws Suav na. Nyob rau teb chaws Suav, teb chaws Australia na, tam sim no ces lub teb chaws Suav nws yam no tsi txais cov nqaj nyuj xa rau teb chaws Australia tuaj yog zeeg thib tsib lawm. Suav tau has tawm has tas vim yog has tas Suav tsi txais cov nqaj nyuj xa Australia tuaj no mas vim yog has tas muaj ib co kaab mob no na, ces Suav tsi txais. Lais thib tsib no yog lub npaum li xav yam no hu ua yam no Condivovic no na, yog ib lub npaum li xav luj xa cov nqaj nyuj no luj no na, lais luj tshaj plawg tuaj rua Suav teb no. Ces nws muaj cov xam no Kolam Velico ntawd ntau ces ua rau Suav tsis tshua xaav yuav ces Suav muab lab ngas tseg lawm no na. Hab tsis taag le ntawd uas tseem has ntxiv has tas Suav tseem tau nce dlaag se uas ntawm cov uas qhaub nplej, cov qhaub nplej xa Australia tuaj los Suav tseem nce se rau hab no. Ntawd peb sim soj qab moog saib yog vim le caag Suav ha le tsis txais cov nqaj nyuj hab tseem nce se rau ntawd. Tej zag yug xaav mas tej zag yuav tsis yog muaj cov xam ntawd tab sis mas Australia hab Amelikas no yog phooj ywg zoo ces tam sim no Suav hab Amelikas no nws uas muaj qhov sib kuj nyem ces yuav ua rau teb chaws Suav nws tsis txais cov khoom lag luam tuaj Australia tuaj rau Suav teb hab los kuj muaj. Rau qhov tas yav taag lug teb chaws Australia no nws tau has txug cov kab mob Covid no mas yog has tas teb chaws Australia tau has tas yog vim yog tawm ntawm Suav teb lug no mas tej yog Suav ua no na ces Suav le chim hab no. Ces peb yuav soj qab moog saib puab yuav dlawv cov teeb meem le caag. Ib qho ntxiv hab kuv yuav has txug cov kab mob Covid no na, kab mob Covid no nyob rau lub qab ntuj no mob ntau kawg nkaus le lawm. Yog le ntawd nyob rau teb chaws Phab Mab na, teb chaws Phab Mab xwb nag hmo kag lug xwb, Phab Mab no mas lub teb chaws yeej poob kas zoo heev, yeej tsis tshua lab npaj heev tab sis mas nag hmo kag xwb ces mob kag yam no 41 leeg no na. Ces tam sim no ces tag nrho cov mob ces yog 643 leeg lawm no. Yog le ntawd peb cov kwv tij Hmoob na, peb yeej ib tsev neeg Hmoob peb yeej txhawj xeeb txhua txhua leej txhua txhua tug kawg. Yog le ntawd peb moog qhov twg peb tau tsau lub nab npug qhov ncauj xwm yeem. Txawm yog koj nyob huv tsev xwb los qhov zoo koj yeej yuav tsum tsau lub nab npug qhov ncauj ntawd xwm yeem. Rau qhov tas kab mob no mas tsis paub has tas yuav tuaj qhov twg tuaj le. Ces peb tsuas yog has tas thaum pw es ho muab hle nkaus xwb. Yog yus nyob tawm tej tog vaj tog tsev los yog yus moog tawm sab nrau ces yuav tsum looj xwm yeem qheb thaum noj mov nkaus xwb na kwv tij na. Yog le ntawd peb tau txuag peb tus kheej hab. Yog ntawd peb tsis txuag peb tus kheej thaum peb muaj mob tuaj poob nyaj poob txaj hab tseem tag lub neej txuj sa na kwv tij na. Mas has txug tus phab nyaj Covid no ces has le ntawd. Tam sim no kuv yuav has txug lub teb chaws yam no Pakistan na. Pakistan mas tam sim no na, hnub vas thib 728 ntawd xwb, dlej nyab luj kawg nkaus, ua rau tuag 23 leeg nkaus na. Yog nyob rau lub moos yam no Sindhu na, rau yam no Pakistan ntawd, dlej nyab txij yam no nthab txij tse xwb na. Dhau qhov ntawm lub teb chaws Pakistan lawm, has txug lub teb chaws uas Afghanistan no ib yam nkaus hab, dlej yeej nyab ib yam nkaus hab, ua rau tuag 162 leej. Tseem ceeb yog lub moos yam no Sarika hab lub moos yam no Kapisa na, ob lub moos no dlej nyab luj kawg nkaus. Ib zag no lub nplaj teb no txawv heev lawm, txhua txhua lub teb chaws yeej raug dlej nyab, raug ntuj qhua teb nkig. Yog li ntawd peb yuav tau ua dlaab tsi peb tau ua tuaj quas zoo saib hab peb yuav tau cog tej nyuam txham laj txham xwm kom yus muaj rau yus vaaj yus tsev hab, thaum twg yog qhuav dlhau los yus ho li tau noj, yog thaum twg ho tsis muaj noj rau nag kab nag khw los yus ho tau noj na kwv tij na. Tsis tag ntawm tej zaub nag kab nag khw mas tej zaub mas zoo tsis zoo mas ntsuab xab xwb, tsis pum to ib lub qhov, tsis pum kab noj ib qho nplooj li no na kwv tij na. Ces yuav tau ua rau yus vaaj yus tsev, tej nyuam qej tej nyuam dlog lauj, zaub lauj, taum lauj, taub xwb kuab lauj, taub dlaaj lauj, taub twg lauj los yuav tau cog rau tej vaaj tej tsev, ncig yus tej vaaj tej tsev. Rau qhov tias peb nyob rau lub teb chaws ntuj qub qab no aav tseem tshuav dlaav los yus vaaj yus tsev, txhob ca nws tuaj ntsoj tuaj nyom, yuav tau cog kom muaj txham laj txham xwm kom txhij kom txhua. Yus ua los yus ho xaav noj, yus ua los yus ho xaav muag. Luag tej ua nag tej ces luag tej ua lom tuab neeg xwb na. Xyov no tsis yog kuv xaiv tau, kuv ua puab yuav lom peb, tab sis mas qhov lom no mas nws puab ywg tshuaj los ywg ub ywg no rau los ces yus noj yus tsis xav noj ne, noj ces yus yuav ua rau yus muaj kab mob rau tom ntej no na. Txhais tau tsis hais tias yog puab ua yog puab lom kom yus tuag, tab sis mas nws ywg tshuaj ces ua rau yus maj mam tej kab mob ntawd yog tej chemical nyob rau yus lub cev ib qho ntxiv ib qho ces ua rau yus tus daag tus tsum taag zuj zus ces txug thaum kawg yus muaj mob cancer los tej ub tej no ces qhov zoo tshaj plaws peb yuav tau nquag na kwv tij na. Es zoo saib tau ntsib mej li no xwb, thov Vaajtswv foom koob moov rau mej txhua leej txhua tug kom ntsib kev noj qab nyob zoo, nyob zoo mej txhua leej txhua tug.